sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Iko-konektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na Martes na pagkaaga po sa Satuya Agabos. Kami po giraraya, paabot nin pagrespeto asin patartara sa lambang miyembro kan familia. Kasabay dyan ang pagpagiromdom sa paghampang niya to kay ning kaaldawon an mahal na amang Diyos dapat ang permitang ipigpainot sa Gabos. Happy birthday po sa mga nagkukumplean yung ngunyan. Special mention niya to sa satuyang pag-iriba man sa hanap buhay asin professor dati dyan sa Bicol University kay Papa Kuya Unin Nino Luzes. Happy birthday tabi Papa Nino Luzes. Enjoy the day and many more blessings and birthdays to come tabi. Papa ninyo, happy birthday tabi. Isa sa imo hali, isa sa muya digdi partikular sa sakuya po sa DCGB. Programa na pong Tingog kan Banwaan minawagayway na sa bilog na Kabikulan. Kasabay dyan ang paglaom na sana po yaong kamudyan mga paraantabay nagdiretso po so nagdarangog kasubago na mag-iribanan man kita sa kudalas 10:30 udto. Mag-uro-irestorya kita kan mga pangyari sa satuyang palibot, lokal, national, international. Sa luwasan Mega Force Patrol, si Compadreng Alarmario, Pading Jomar, siyempre si Joshua, si Angel, si Karen. Sa panginginot iyan, kan samuyang Chief Reporter, Pading Jimmy Nasalita. Kasabay dyan sa Manibela, si Henry Mata. Sa Master Control, si June Napolis. Para po sa broadcast mi sa radyo Region Wide, good morning mga taga Catanduanes, kumusta ka mo dyan? Good morning sa mga taga Camarines Sur, Camarines Norte, Sorsogon, Masbate, pati naman po sa gabos na lugar na may nakadangog man digdi sa laog kang probinsya ng Albay. Urog na po sana igwad yan sa sentro kan Legazpi. Maray na aga tabi, Madam Bet Costa, long time no hear, long time no see. Diyan sa Costa Enterprises sa sentro, talaga naman may mga manlain-lain dyan, kagamitan sarong, hiramentas, lubid, trapal, pala, kagkag, mga generator sets, electric pumps, tangke, yugon man, kutsun, foam. Madam Bet na Costa, good morning dyan sa Costa Enterprises. O mga paraantabay man yato dyan sa Sentro kan Legazpi, sa Good Luck Novelty asin sa Gold Street. Kay Madam Pilar Akende, maray na aga. O yung mga yaon man dyan sa Gold Street si Sir June, yung sa tuya dyan na Relujero. Maray na aga tabi Sir June. How about dyan sa Albay District? Kumusta man tabi ka mo? May concern dyan na ipapaabot niya to yan sa PNP or kay Alkalde Isyam na Ismail. Perming may traffic dyan sa may Riles alas 7:30 sa kudalas 8. Nako, daidang traffic police officer Kasubago. Ano ba yan? Sa Daraga, musta lamang tabi Mrs. Folay. And yung sa tuya dyan ang mga barkada sa Petron Gasoline Station. Uy, yung Petron bako sa pag-promotir, kundi pag-tabang ini sa publiko. Dyan sa Petron,
maging si Congressman Joey Salceda kan 2nd District of Albay saro ining ekonomista. Ang specialization kay ni Kong Joey aram nindo pag-analisar po kan ekonomiya kan kinaban. Lalo na pag may mga krisis na arog ka ini. Nako, ang wisdom po ni Congressman Joey ang kaipuhanan kan bilog na Pilipinas. Kung paano kita mag-adjust, paano kita maging resilient, paano kita mag-cope up. Ekonomiya, pagpadalagan kan ekonomiya kang nasyon. Congressman Joey, sabi ni Congressman Joey, barato sa Petron nata. Ang Petron ang sulamenteng big oil player na iguning sa diring refinery digdi po sa Pilipinas. Dakulang bagay nga yan. Sabi ni Congressman Joey. Rainaaga Sir Ato 5 dyan sa Petron Tap Gas Gasul. Bada sa Petron Gasoline Station Sir Ato, good morning. Albay District Mantabi Maray na aga. Sa 1st District, kumusta ka mo dyan sa Tabaco City? Maging sa manlain-lain na lugar kang Premier Distrito kan Albay. Nadadangog kita sa Tabaco sa paagi kan samuyang sister station dyan ang 106.9 WGB FM. Kumusta Sir Dex Velez SM Dex sa Men and Women kan 106.9. Pati naman si Tata Bes na Precisely Elvis Precisely sa newsroom nag-arasoan mga bareta pinagsusumada lokal, nasyonal, internasyonal. Yaon dyan nangingenot ang samoya pong matagas tindog na tindog. News Director Mardela katabang Ma'am Sha Leron, Nicole and Gloriani, Jimos Barrios, si Jen, kumusta si Jen, Jen Matthew Balyaran, si Surumada nindan mga istorya lokal, nasyonal, internasyonal nadadangog nindo kung may news break and newscast na major sa DCGB. Nababa sa DCGB News Online, official social media Facebook, kaya official social media news portal kang DCGB and DCGB News Online. Jerome Nico Martinez sa samuya pong broadcast worldwide netwide. Nahihiling kita duman sa Iran, sa US of A, sa Israel, sa Palestino, sa Gaza Strip, sa mga Hezbollah, sa Lebanon, sa China, sa Russia. DCGB News Online. Sa Facebook, Jerome Nico Martinez, kasabay dyan si Billy Joe Buendia, sin Jazim Ariola, kan Kat College. Ako mapan sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good morning! Kumusta lamang tabi? May mga istorya tulos kita sa luwas. Sali dyan sa Mega Force Patrol. Aramon taan bit-bit na informasyon ni Chief Jimmy Nasalita. Pading Jimmy, Maray Naga, please go ahead, tabi. Yes, salamat tabi padi. Sagot sa mga oras na ni padagos pa pa parada. Civic and Military Parade, partikan ika-25 taon na City Hall na syudad na Ligaw. Yaon digdi na timingan niya to ang bagong installer na Chief of Police kan Ligaw City PNP, si Police Lieutenant Colonel Danny Baitik. Congratulations dahil ta iguanin dinunar kaswapon na mobile patrol ang lokal na gobyerno kan syudad na Ligaw sa pamamayo ni Mayor Tainando Gonzales. Actualmente kasabay na digdi so brand nyo nagdudugo patabi pa de patrol car na binakal kan lokal na gobyerno kan syudad kan Ligaw. Aramo niya to ang masasabi mensahe first time ini ni Chief of Police Baitik digdi sa Ligaw City tali ni sa syudad kan na nagadati na destino. Sir, good morning. Live pa po tayo sa kita sa DCGB sa ibong na linya si Kading Pio sa angkor sa DCGB. Just maraming naaga po sa mga nagdadala na sinagdarangog sa tuyang programa. Chief. Ayun po, mag-celebrate kami ang City of Ligaw sa 25th City Hood. So, tama po ang all force ng Ligaw City Police Station, kasi ng SWAT and mobile force nahali sa Albay Police Provincial Office. Ngayon po, ongoing pa po ang katuyang Civic Military Parade
And then, yung nga po, so nabanggit ni Sir na so dinunar na patrol car ng City of Ligao sa pamamayo ni Mayor Fernando Gonzales. So dako lang tabang po ini sa syudad na pagpatrolya para mapanatili ang peace and order dito sa syudad kang Ligao City. Chief Tabi, maray na aga si Pio Fernandez po ini kang DCGB Legazpi City. Opo, sir. Opo. Sir, kumusta po ang mga primerong aldaw mo dyan as Chief of Police kang Ligao? Ano na po so priority ta dyan na pinagsisibot-sibutan? Go ahead po. Sa super na mga aldaw naman po, siyempre nasa adjustment period. Pero madali man lang po kita maka-adjust kasi dati tanaw po ng trabaho. Kaya normal naman po. So sa yung mga dapat gibuon, hindi tabong man yan. Opo. Ano po ang nasa top priority kung igwa pong ipinag-orden ang Albay Police Provincial Office sa imo Tabi? Siyempre po, ang top priority kang Ligao City peace and order and masugpo kung anong ang mga dapat tiging ayuson sa illegal drugs, mga illegal activities. So, yan po ang mga gitibot ang mga programs para magayon po ang syudad ng Ligao. Opo. How about Tabi, kung igwa ka ng initial na koordinasyon man, ano man ang tugon man sa imo ni Alcalde Itay Nando Gonzales Tabi? Go ahead po. Siyempre po, ang primerong tugon ni Mayor is maging magalang, courteous ang ato yung mga kapulisan, and then sa mga mag-responding sa mga report, actionan agad. And then, yun nga, sa mga dapat i-accomplish, lalong-lalo na sa tuyang peace and order. Opo. Ano man po ang sa imong magiging mensahe Tabi, primero sa Laog kan Komandansya, so men and women kan Ligao PNP, ano ka mensahe mo man po sa Ligao City as a whole? Go ahead Tabi, Chief. Siyempre po, kami po, yaon lang, anytime, maasahan nindo po kami na gigibuhi po ang labos para sa kapakanan sa tuyang community digdi sa Ligao City. Chief, mabuhay po kamo Tabi. Salamat sa oras. Salamat po sa indo sa mga nagdarangog po sa indong program. Salamat po. Sa COP. Thank you so much. Okay, so yan pwede na bagong Chief of Police Police Lieutenant Colonel Danny Baitik. Yun si Vice Mayor kung ano oportunidad taday pa man nagpupuna na programa. 25 anyos na tabi Vice na syudad na Ligao, alawig na kinabutan kani 25 anyos na. So ano na mga pagbabago, ano pa mga plano, wala pag-iisip na lokal na gobyerno kan sa syudad ng Ligao. Vice Mayor JP Yip David Tabi, si Pading Pio po sa angkor sa DCGB. Hello, Sir Pio. Good morning. Yes, Vice Yep, Sir, maray na aga. Tabi, salado kan legislation, ano pa po ang sa indong nahihiling na dapat pang ma-achieve in the succeeding years, tanganing mas pang magdakula ning todo ang estado kan Ligao City Tabi, Vice? Go ahead po. Okay po. So, naog mo po kita na nag-celebrate kita ngunyan kan 25 years na youth anniversary digdi sa tuyang syudad na Ligao. From munisipyo, ngunyan po dakulang bagay na nagsusyudad kita. Dakula ang mga programa na naiibuta dahil sa magiging syudad ta. Pero po padagos pa rin na dapat natutukan ta na dapat gabos na mga sektores ay tawan taning importansya. Sa ngunyan po, tigna-try ta ang gabos para matawan taning importansya and mga programa ang gabos sa sektores. Dahil po sa pagiging syudad ta, dakula ang budget ta. Kaya po naugmo kita na kita, ang mga Ligawenyos ay nag-admission 25 years ago na maging syudad ang Ligao.
Ay, opo. Vice Tabi, ano, sa imong under your stewardship as Vice Mayor Canligao City, ano ang kumbaga milestone na legislative measure na sa indong naipasar dyan na pipakinabangan na ngunyan ka na Ligaw Tabi? Go ahead po. Opo. Tabuya po ay padagos ang mga suporta through ordinances and resolutions sa tuyang executive na participative and halos kapos especially ining mga darakulang sektor na aramta na iyo ang kakasukan bangkang Ligaw, halimbawa po ang agrikultura, ang satuyang health sector, ang satuyang mga education sector na dapat matabangan ta. Ano po? Opo. Ano po ang magiging mensahe mo ba, Tabi, sir, sa mga taga-Ligaw? Go ahead, Tabi. Again, happy 25th cityhood anniversary sa mga gabos sa Ligaweños. Padagos lang po kita magkasararo para po mapakaraita and mas mapagayunta pa ang Ligaw. Dakul pa po kitang dapat nagibuhon, pero po kay puhan kang mga opisyales sa tuyang syudad, nakatabang po ang satuyang gabos sa constituentes para po mag-ibot sa ini. Salamat po and again, good morning. Salamat ba, Tabi? Thank you, Sir Pio. Good morning, sir. Good morning po. So yan tabi pa din. Ang pasipagoro niya to kay Vice Mayor, City Vice Mayor JP David. And sangon niya nakahilira na nakaturukaw na mga ini. Digdi sa sarong labang lamisa, kasabay digdi si Congressman. Tapos na sinda mag-parade tabi pa din. Pero may mga kasunod pa na mga participant sa parada. Kaya dahil pa natatapos hanggang sa mga oras na niyan digdi si thank you so much Tabi by si Congressman na Adrian Salceda nagsabay sa parada kan 3rd District na Albay Tabi pa rin. Roger. Yan ang sa tuyang mga dagdag na informasyon. Ali digdi sa Ligaw City, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, kumpadreng Jimmy, Chief Jimmy. Ali dyan sa Ligaw City, mga dagdag na informasyon, ika-26 na pagiging siyudad kan Ligaw. Kasuhapon man yata tabako sabay ba yan tabako halo sabay-sabay yan duman daw kita halo sa 3rd District, Premier Distrito kita sa tabako. Si kumpadre Jomar maray na aga man Tabi, what's happening dyan? Salamat pare, tama ka pare, kasabay kan Ligaw ang Tabaco City sa pagselebrar kang cityhood, ika-25 anibersaryo kan cityhood kan Tabaco City ngunyan. Pero wagas so aktibidad pa rin Pio, halos ngunyan dahil ang ang ngunyan aldaw is non-working day Yun. sa Tabaco City, pero ang parada dyan na hapon pagigibon tabi pa asin ang programa dyan na banggi. Yun. So dyan pa yan, pero kasubanggi na kaigwa naman nga ni ki competition so drum and lyre corps Opo. competition na hinakot gabos kan Tabaco National High School so premyo sa mga minor sinda pa nag first sa grand competition. Aha. Sa secondary then duman man sa sa elementary level arimbaya so gumina duman ipigsuras ko pa sa DCG videos online. Ikuan mo kasuba ko ba Tabaco. ito? Tabaco North Hakot Awards ito pa diha. ina ako talaga kan Tabaco. So sa secondary inubos ito dahil tinawag kipagkakataon so iba. Sinambot. Sinambot so apat na minor awards tapos so major award first siya. Siyempre igwa man na naka-second. So second duman sa secondary level is San Lorenzo National High School and third so Daniel B. Peña Memorial College Foundation. So sa elementary level ang first manigdi so San Antonio Elementary School, second Tabaco North Central Elementary School, then third Tabaco Northwest Elementary School. So yun yan. So aktibidad kasubangin na matangan. So 5 oras na pagpahiling kan tibay kaning mga drum and lyre. Ang Tabaco baga pa ding Pio. Pag may mga competition dyan sa Ligaspi, halos ihakot ng kanyan mga premyo. Kita baga sa Tabaco. So mga parahakot diyan sa ligas kan ibang mga award yun nagralaban ka so banggidigdi. Oo. Sinasin magayon. Pero pa rin Pio
So presyo kang gasolina, Oho. halangkaw naman talaga. Yun na. Mhm. Actually, kasudma, nagbalo ako abang dahil pa, kasudma yan dahil pa nagtaas, Mhm. nagkarga ako 1,000 duman sa karita ko, Mhm. 11 litros na sana, so premium. Oho, 11 litros. Dati, So, kantidad. dati 18 litros ang 1,000. O dagresiko ning 8 litros. Sa Ano 1,000. miniti ko. Mhm. Lalo na ngunyan. Mhm. Ang presyo ngunyan digdi sa tabako. Halangkaw naman pa ning piyo. Ang pinakahalangkaw na presyo digdi. Pag abot sa diesel, garoso Don Petrolyo, 125 pesos. So Shell, Shell, 126.90. Shell ang alangkawon, diesel. Bako pa yan pa din piyo so B-Power ninda. So B-Power, mas alangkaw ito, 135 pesos ang kada litro. Tapos ang gasolina, Oho. so premium, sanggatos, 100 pesos and 90 centavos na. Okay. Dahil man apektado digdi so auto mo kayo, diesel ito. So auto ko kunyan ihi ang pikakarga ko duman. Ihi. Ti Rex. So ano ini? Ang pagkakarga mo pa di, aram ko, kakulor kang ihi na nasa botelya na may serbisa sa ibabaw. Kaya magabako kong kiditon ngunya. Ako sa may invention kaan. Roger. Sige. Tapos igwapo ang pading piyo na line of 8 Yan. na gasolina, Mhm. igwang gasolina digdi sa tabako na duwa so mga bakuman bagay ning major player. Iyo. Igwa pang 89.55 ang litro, uning 86.16 ang litro. Ando na ko madali ni maubos. Mhm. Pinakabarato 86. Anong gasoline station yan? So ano ini gas, Petrogas. Aso Petrogas yan. Petrogas. Okay. Ando da ko kay nitan. Iyo manugaring ang problema kay nitan pag utro agi mo wara na. Iyo talagang nauubos sinda. In fact, Roger. kaso kunyan, kaso hapon, igo kita sa major newscast na alas 5, na yan na Petrogas, nagbaba ng 5 pesos per liter nationwide. Kaya lang gariday naon ang bita nakasabay duman so albay eh. Gulpi sindang mga nagkunya, nagbaba ng 5 pesos kada litro. Actually nagbaba ini pading piyo. Ta 86 nga ni sana ini. Correct. Iyo. 86 gusto ko sabihin nagbaba talaga ini. Di pwedeng kasabay so albay dyan. Tapik hanap ko duman sa news, binasa ko nga ni kaswapon sa major newscast, alas 5, daining albay, baka isinabay so albay. Yan. Roger, baka nagsabay na ini. Oho. Tayo yung pinakababa digdi. Yes, nationwide yan. Oo. Petrogas, nationwide. Sige. Roger. Mhm. Tapos so, sa mga major players iyon na nga na ito. So, dahil nadigding Caltex sa tabako, Mhm. wala na, ano yung nasa nadigdi Shell and Petron. Okay. So, siya balikan sa Shell. So, Shell, 135.40. So, B-Power na diesel, 126.90. So, diesel, ninda. So, fuel save, diesel. So, premium, 100 pesos and 90 centavos. So, unleaded o regular, 106 pesos. Ay, baliktad. 106 pesos and 10 centavos. So, pagkakarga kong gasolina. Mm-mm. So, premium, 100 pesos and 90 centavos. So, regular. So, unleaded. Sa Petron, 122 pesos and 80 centavos to diesel. So, XCS o premium 99.10. So unleaded 97.10. So turbo diesel 125.80. So iba dyan pa rin piyo, masarap ba na ito sa mga minor players ito. So ang duwa naman sana actually ang major player na nag-operate di sa tabako. Mm-mm. So iba rin piyo mga informasyon, may koreksyon sa gasolina, presyo. Digdi sa siyudad ng Tamako, Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa sitwasyon man diyan sa Primer Distrito kan Albay, partikularmente sa Tabaco City. From Ligao City, pasiring kita sa Tabaco City, then balik kita digdi sa Legazpi City sa Tingog kan Banwaan.
makonsulta tabi ako sa Indo ade ano ta baka paano kaya bataan sa tuyang listener baga pag araw kay ning oras i-compare mo sa amay na mga oras 5 to 9 araw kaan medyo minadiit na yan tabi na trabaho na baga now sunata da na nagdangog sa tuya honest opinion tabi mahapot ako sa Indo ta kasuhapon sa programa tang tingog banwaan Buda Bicol Target nag-query ako duman if namumuya kamo pa na pagtauan taning priority ining nangyayari sa Iran. So kasuhapon igwaning nag-text ako ya medyo huralaba pero sa konteksto niya ngaya piyo baka ngaya magsawa man sa mga paraan tabay. Paghaluan ta ngayon ning lokal Buda Nasyonal. Pero sabi duman kan sa tuyang texter so it the same number na ito na pero pag may major developments ngaya, pwede siguro na. Now, pigkukonsiderar ko po yan, tingog kan banwaan nga ni kamo po. So mga date na nagte-text man sa tuya, pigkukonsiderar ko po yan. Ngunyan, what would be your decision? Would you like for us to discuss now? Igwa po ning major development ngunyan. Very major development po. Naka-ready kita tabi. Gusto tabi nindo an sa kuya sa tuya digdang tingog kadbanwan aims to inform the public na itong so timely baga amidst ining so kung ano-anong impormasyon na minaluwas diyan sa internet sana makatabang man ang mainstream media particular ang tingog kadbanwan so talagang straight news so may credible source kita and makapag-decide kita accordingly na bakong sala yan sana po dahil ka mo magsawa tatamang tama pinagkuha ni Pading Jomar so sa gasolina crudo yan ang mainit na istorya saro sa mainit na istorya na offshoot kan giyera sa Iran nationwide and worldwide gusto tabi nindo mahalat kita ang number ko 0942-670-1195 smart yan 0942-670-1195 and 0966-0730-115 0966-0730-115 igwa po ning very major developments. May relasyon dyan sa giyera sa Iran na igwa ning epekto dyan sa supply asin pamresyohan po kan petrolyo sa kinaban. I will wait for tatabi sa Indo. Day, makita nagakong itong sugulpi na bagang text kung taaram ta pag-araw kayo ni diit na sanaan talaga ta nagtrabaho na. Sunata da po, your honest kan tabi. Madangog kita. Sabi ni 8430, good AM, iyo po Pio, gusto mi pong madangog iyan. Salamat tabi 8430. Sabi naman ni 0937, yes Sir Pio, salamat po. Si 9442, Sir Pio, good AM po. Ano po ang balita ngunyan sa Middle East? Thanks. Yan. Sabi naman ni 5462, ano nangyari sa Strait of Hormuz? Yan, tabi. May apod mo na kita, 239. Good morning, tabi. Hello, good morning, Sir Pio. Yes po, good morning. Sa kuya, diretso mo na sa natabi yan. Sige po, salamat din marhay tabi. Salamat, sige po, yan. 239. And then, ini naman ni si 5646. Yes, Sir Pio, please continue to discuss daily the developments in Middle East. Dakula ang epekto kadi sa ekonomiya ta. Yan. 5646. Thank you so much, tabi. Sabi naman ni 0626, sige po, pa-update kami kang latest. Yan. Sabi naman ni 0937, yes, Sir Pio. Sabi naman ni 5462, ano nangyari sa Hormuz? Update please. Sige po, tabi. Text pa. We need more text, tabi. Si 0901, oy maray na aga kay Sir Benji De Pogi. Yan, Sir Benji De Pogi Hile. Buda kay Madam sa familia. Good morning tabi isay mo Sir Benji. Good morning, mabuhay ka tabi. Sa daraga, si Miss V. Yan, maray na aga. Please continue updating us with the news sa international scene. Kagayon po kaning programo ta kadakol na fake news and video and AI video ngunyan sa internet. Sa paagi kan pag-discuss mo maaraman kung anong dapat tubudan sa dai. Avid listener kami sa daraga. Si Miss V kan daraga. Salamat tabing maray. Sabi naman na 8412,
Good morning, Sir Pio. Pig-abangan ko tabi and update mo every morning tungkol sa developments sa Middle East, sa giyera between US, Israel and Iran. Thanks po. Sige tabi. 8412. Sige, more text pa tabi. Tama. Igigage niya to. Yan po sa messenger ko. Hanapon lang ni Pio Fernandez tabi. Pwede man duman, and sa samuyang yan po sa ining comment thread kan kunyan kan samuyang broadcast dyan sa internet ang DCGB News Online. Congratulations palan kay Madam Alexis Roy Vivar. Yan, si Madam Alexis Roy Vivar kan Pag-asa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, Pag-asa, Southern Luzon. Yan. Best weather forecaster, si Madam Alexis na Roy Vivar. Congratulations tabi sa iman. Congratulations sa bilog na tropa diyan po sa kunyan sa Pag-asa. Okay. Aro po kayo ni. Sige, keep on texting. Tama, time check kita. Saro pa nga po, pagkatapos kang time check, yaon pa po tabi ka mo. Tamay mga hanap buhay kita. Sige, ididiretso tan sa tuyang programa. Ma-time check muna kita tabi and if ever, one more question, would you hold on? Dahil ka mo mahali tabi kung yaon ka, magkuang kita, mag-time check mo na mahanap buhay. Ma-hold on po ka mo, madangog ka so very latest po. Duman sa giyera sa Iran. Major developments po ini na sa tuyang nasubaybay, nahugot, sagkod ka subangging matanga sa tuyang mga international sources. Tabi, Sabi ni 0996, okay tabi, Sir Pio, good morning, 996 tabi. O sana po, yaong ka mo ha, day maghali. So mga nag-text, pakisignify. Day ka mo mahali, tamahanap buhay mo na kami. Inabot lang kaya po na kita ning kunya, nin oras kan paghanap buhay. Kung yaong ka mo, please signify na day ka mo mahali. Madangog tabi ka mo, sagkod na matapos ang programa. Sabi naman ni 1326, good morning Sir Pio, sige lang po with the developments ukol sa krisis sa Middle East. Tulad ng nabanggit ko dati, pwede rin naman na DCGB ang gumawa ang DCGB ng special broadcasts na devoted sa Middle East para di masagasaan ang mga equal important na local topics. From Stephen ng Batangas. Thank you so much, sabi Stephen. 1326. Yan. Sana po andyan kayo ha. Day maghali. Oras Pilipinas. Alas 9:34. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Matapos ang ilang taong paghihintay, muling ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang taunang paghahanap ng pinakamahuhusay na mag-aaral sa larangan ng akademya, pagiging leader ng mga kabataan at serbisyo para sa bayan. The search for the 10 outstanding students of Bicol. Kung ikaw ay kasalukuyang naka-enroll sa alinmang kolehiyo o universidad dito sa Kabikulan, nasa 3 taon para sa mga kumukuha ng 4-year course o 4 na taon para naman doon sa mga kumukuha ng 5-year course, may magandang scholastic record, pinagkakatiwala ang leader ng mga organisasyon at nakikibahagi sa mga gawaing pangkomunidad. Magpa-endorso na sa inyong school head at baka ikaw na ang isa sa mga kikilalaning pinakamahusay na estudyante sa buong Kabikulan. Over 820,000 pesos ang mapapanalunan sa The Search for the 10 Outstanding Students of Bicol. Interesado ka? Makipag-ugnayan na sa inyong school head o bumisita sa opisina ng Ako Bicol Party List, 2nd floor, Embarcadero de Legazpi. Para sa iba pang impormasyon, mag-iwan ng mensahe sa opisyal na pahina ng Ako Bicol Party List, TOSB 2026. Pwede rin tumawag o mag-text sa 0968-293-5193. The search is on for the 10 outstanding students of Bicol. Bridgestone Legaspi is your go-to for all kinds of vehicle, tires, and driving needs. We take care of your tire services, wheel alignment, change oil, brake cleaning and adjustment, bearing repair, under chassis repair and check-up, battery check-up and charging. Get free maintenance with our Varta battery, backed by advanced German technology for electric, hybrid, and combustion vehicles. Visit Bridgestone Legaspi at Town Square Building, Lacandula Drive, Gogon, Legazpi City. Open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Message us at our Facebook page, Bridgestone Legaspi, or contact
call 335-1716. Your safety comes first when driving with Bridgestone tires at the top of your mind for all your adventures. Avail our summer kick-off deal. Buy 4 tires and get 30% off on selected sizes. Promo runs from February 1 to April 30, 2026. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Ako nga pala si Rose. Itong bunso ko, 2.5 months na. Kaya andito kami sa health center para sa kanyang second visit. Pangalawang turok niya ng pentavalent vaccine, OPV at PCV. Libre lang naman ito sa mga health center. Kaya sa mga kapwa nanay tulad ko, punta na sa pinakamalapit na primary care provider. Tandaan, WAIS pag kumpleto ang bakuna ni baby. At ang WAIS ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bulan na ning Marso, panahon na naman ng mga kasulok. Uya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulo. Irayo ang lampara o kandila sa mga kurtina. Dai pagsindihan ang mga ini sa may bintana, electric fan o sa lugar na harani sa mga aki o atama na hayop dahil ang tabaka matumbaan mga ini asin padagos ng magkaraba. Dai magsaray ning madaling magsilyap o magkalayo ng mga kagamitan sa harong, siringkan gasolina, alkohol asin pintura. Ang fire prevention tips hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Ravvax Anti-Rabies Center, Picolandia Pickleball Court Daraga, Mayon Treats Food Products Pasalubong Center, iSmile Dental Clinic, Dr. Rene Magallanes, City Councilor Alexander Howe, Mabel Fashion Unlimited, City Councilor Lawrence Beltran, Genecom Institute of Science and Technology, City Councilor Renato Valladolid, J2K Manpower and Allied Services, Legazpi Tire Depot, and Trading Corporation, Bridgestone, Legazpi City, Advertising and Elite Printing Press Incorporated, Twin J3 Sales and Marketing Corporation Legazpi, The Apple Peach House, Rockport Cottage Resto Bar and Catering Services, Barangay Kapitan Ben Rosin of Taysan, Barangay Kagawad Roderick Madronio, Bong Bulawan, Darwin Guapo, Daraga Home Depot. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Ravvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Ravvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8
a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Ravvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Ravvax Tabaco, beside Siga Hospital. Ravvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Ravvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Ravvax Pilar, Ravvax Castilla, Ravvax Piuduran, and Ravvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Attention, all fashion enthusiasts and soon-to-be brides and grooms. Are you looking for that perfect ensemble for your special day? Mabel is your one-stop shop for all your fashion needs. At Mabel Fashion Unlimited, we have it all, from breathtaking bridal gowns to stylish suits, debutante gowns that will make you feel like a princess, and elegant cocktail dresses and ball gowns. We also offer barongs and stunning Filipiñanas. Visit our branches in Cabangan, Legazpi City, right in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. Pacific Mall, Legazpi branch on the second floor level. Our Pidoran branch at Zone 3, Pidoran Albay. And at Hamoralin Street, Barangay Burabon, Sorsogon City. Call us now at 0943-132-5146 or follow us on Facebook. Mabel, where dreams come true. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Makihuron mo na kita nindiit sa news team not unless na flash report yan tabi ano ta beluhan taman ini ta nagsulisit kita ning opinion and kahagadan reaksyon sa tawo kung idiretso ta ang international update lalo na sa Iran ano itong gera. Gabos po na nagtext sa tuya puro uyon ano. Si Migong King maray na aga tabi birthday pala ngunyan ni Madam Nancy Rehinaldo. Happy 51st birthday tabi sa imo, Madam Nancy Rehinaldo. Happy 51st birthday. And advance happy birthday man kay Migong King Rehinaldo sa Abril 3, 2026. Ngunyan birthday kan sa iyang mahal na esposa, si Madam Nancy Rehinaldo. Happy 55th birthday, Madam Nancy, sabi ni Sir King Rehinaldo ni Migong King. And halidig di sa mo sa DCGB. And advance happy birthday kay King Rehinaldo, April 2026. Sabi ni Migong King, Migo, sige lang sa update sa nangyayari sa Middle East. Isabay bumantabi sa foreign exchange, peso versus dollar. Basta DCGB, well-informed ang mga tao. Salamat tabi Migong King. Sige tay, ikukunyan tayan ang mga sa dollar ano, epekto sa dollar ano. 4116, good day Sir Pio, gusto mi po madangog sa programs mo ang latest update tungkol sa sigalot between US, Israel and Iran. Mas confident po kami sa programa mo kaysa sa mga nababasa mi sa internet. Daimi kasi naaraman kuno arin ang tama. Marami po kaya na fake news. Salamat tabi sa pagtitiwala. 4116 and good morning Sir Pio, sige lang po with the developments ukol sa Middle East tulad ng nabanggit ko dati. Yun nabasa tayo kay Stephen Can Batangas. Ano tabi? Yes po, we appreciate hearing you on updates about international news, especially Middle East crisis. Puro local news lang nadidinig namin. Your avid listener from Kanaway, Malilipot, Albay. Si 1995. Okay. Ang sitwasyon po arog kaini. Kanakaagi bagang mga aldaw, nagposisyon na
nag-beef up pa, nagdagdag pa ng puwersa armada posisyon ang US, buda Israel. So US, dinagdagan pa sa indang mga dekalibring buke de guerra, so saro nga ni dyan, so USS Tripoli, na hali idigdi sa Asia, dyan sa may Japan, and then iba pang mga buke de guerra na maposisyon duman sa may Strait of Hormuz, pati naman duman sa Mediterranean Sea, mag-inibong iyan. Saro sa baba, saro sa taas sa Mediterranean Sea, sa baba sa Strait of Hormuz. Gabos na yan tabi nagpoposisyon, mga buki de guerra na may mga darang eroplong panglaban, helicopter, advanced communications warfare, pati na po so Marine Expedition Unit. Mga matitinding soldados ini, marino, kang United States of America tabi. Yan. 4498, maray na aga tabi, El Viajero. 4498, good morning. Good day ang boss. Dakol na fake news sa SOCMED. Mas maray ang discussion mo, precise and concise. 4498, good morning, mabuhay ka tabi, Miguel Viajero. Now, di nakaposisyon na baga tabi ito. Ang sa indang kunyan, ang tuyo na is bukasan sa Strait of Hormuz, tayo bagan. So, kumbaga, saro sa mga ultimong baraha kan Iran na panglaban manindata. So, sa indang militar, depleted na eh. Pigtataram na kan Central Command kang US, kan Joint Chief kang US, ni Presidente Donald Trump na talagang dapa na ang Puwersas Armadas kang Iran. So sa indang telecommunication, so sa indang mga satellite, so sa indang komunikasyon, dai na. In fact, ang nakakalayog na tabi dyan, free will sa airspace kang Iran, mga eroplo na kan US fighter jets, gabos bombers, buda kan Israel. And then, so sa indang mga kapabilidad nuklear, so mga missiles ninda, so mga drones, so mga rockets, gabos na tabi ito, nagkapirilpil halos 95 to 98% na, including so mga manufacturing sites ninda na maprodusir ko ta nanin mga panibagong missiles, rockets, drones, as iniba pa, depleted na ito. Now, so Strait of Hormuz, kubo iyat dyan nag-aagi baga so mga tangkikan, mga petrolyo na nagbabakal sa Medio Oriente na i-distribute man sa manlain-lain na nasyones, including the Philippines, minaagi yan sa teritoryo kan Iran. Ito sa ultimong panglaban ninda, sinarado ito. Now, sa US, binombabaga so Khargs Island, buda so sarong base nabal duman sa may Strait of Hormuz. Kuha na ito, paralyzed na so base nabal. So Bandar Abbas, so naval base kang Iran. Yan ang sarong base militar na makusog kan Iran sa may Strait of Hormuz. Then itong Khargs Island, yan ang pinakadakulang oil refinery, oil depot, manufacturing and storage for, area kan Iran na binomba naman kan US so precise na ang tinamaan lang so base militar duman sa laog ang Khargs Island. Pinag-spare, pinagligtas kan US so pasilidad kan sa indang oil refinery, depo asin istakan. Ang mensahe kang US is, tumultul ka mo, takundai, isusunod mina na bubumbahon an sa indong mga pasilidad na mga oil refineries, oil manufacturing areas, so sa indong mga pigkukuhaan ng oil, iyon ang isusunod mi sa laog ning 5 aldaw. Yan ang sabi kang US, sabi ni Presidente Donald Trump. Di iyon na po yan, nakaposisyon na. May very latest development po kasubanggi, hapon na, din kasubanggi, igwa po ning very latest development na nag-react nga ni, ini po ang magayon na bareta, at least makakahangus-hangus kitangon yan, and madadangog din do, right from the President Donald Trump, and mismong so Foreign Minister kan Iran, igwa kita ning voice clip ka iyan, si Abbas Araghchi. And boses, duwa ang madadangog tangon yan lang, boses ni Presidente Donald Trump, nagcopyright ng clips ini, tapos boses kan Iranian Foreign Minister. Nag-react po ang international market kan petrolyo. Ano po sa reaction kan international market kan petrolyo? Nagbaba na po. Ning medyo substantial. So presyo kan petrolyo, so oil trading sa world market, nagbaba so presyo. Nata ta nagbaba. Dangugon po nindo initabi. Primero, si Presidente Donald Trump, live ini kasunakagi, nakapirang oras pa lang, hali duman sa Memphis, sa Tennessee,
sa Estados Unidos de America, uni po kung ano ang nangyari, dangugon ko tatabi, kung nata, nag-react na, so world market kan petrolyo, nagbaba na ning medyo substantial so presyo. Ito po, dangugon po nindo, Presidente Donald Trump. Very positive, I have to say. So before getting to our important discussion this morning, let me provide a brief update on Operation Epic Fury, which is a very good name, as it turns out. That was a name, they showed me 20 names, sir. What name would you like? I didn't like any of them. And then I get toward the end, I said, you got to be kidding. What? Operation Epic Fury, I love that name. And it's very appropriate for what's taken place, if you know, in Iran, because we knocked out their Navy, we knocked out their Air Force, we knocked out their anti-aircraft, we knocked out everything, and we did it with fury, actually. As I announced earlier, based on preliminary conversations between the United States and Iran over the past 2 days, I've directed the Department of War to temporarily postpone planned strikes against major energy and electricity targets in Iran. They have very, very big new, actually, and very expensive, billions of dollars it costs to build them. One missile, one of our powerful ones, and it comes down to the ground like it was made out of dust. Yan, tabi. Initial na boses ito ni Presidente Donald Trump sa pagtaram niya sa Memphis sa Tennessee. Ano po ang major development duman? Pero meron tinawa niya bagang background sa Operation Fury, nga tatay itong gusto kong ngayangaran kan Operation sa kan gera. Ikadua, pinag-explikar niya na kunya na tabi so Iran, ito na supig tataranta kasubago, depleted na sa indang military force. Ikatulo, igwaning hururon for the past few days ang US buda Iran, and ang sabi ni Presidente Donald Trump, pinag-ordinan ko ngayon sa samuyang War Department na punduhon sa planong pagbomba sa laog mo na ning 5 aldaw, punduhon sa planong patakot mi ngayon na bombahon sa mga pasilidad, oil refineries, gabos, sa mga energy factory ni na gabos-gabos, punduhon mo na ito. Taigo ni maray ngayang huroron. Igwang breakthrough ngunyan tabi between US and Iran. Otron tatabi ni. On Operation Epic Fury, which is a very good name, as it turns out. That was a name, they showed me 20 names, sir. What name would you like? I didn't like any of them. And then I get toward the end, I said, you got to be kidding. What? Operation Epic Fury, I love that name. And it's very appropriate for what's taken place, if you know, in Iran, because we knocked out their Navy, we knocked out their Air Force, we knocked out their anti-aircraft, we knocked out everything. And we did it with fury. Nyan, knockout man gabos, Air Force, Navy, gabos. So, sa indang ballistic capability, and ito, didiretso ta sa pahayag ni Presidente Donald Trump. Actually, as I announced earlier, based on preliminary conversations between the United States and Iran over the past 2 days, I've directed the Department of War to temporarily postpone planned strikes against major energy and electricity targets in Iran. Nyan, kumungaya iguning marayray na nangyayari na sa duwang aldaw na hururon between US and Iran, inordinan ko na ngayon sa moyang War Department, pundon ko na ang pagbomba dyan sa mga mayor na pasilidad na iyan kan Iran. Very, very big new, actually, and very expensive, billions of dollars it costs to build them. One missile, one of our powerful ones, and it comes down to the ground like it was made out of dust. But to determine whether a broader agreement can be reached, we've had very good discussions, very, very good discussions. Nyan. Pero ngayon, kung ang paghapoton, kung igwanin pinal ngayon pwedeng mapagkauruna na settlement agreement, we have ngayon very, very good results. Very, very good discussion, sabi ni Presidente Donald Trump. And you have to understand, I know my whole life has been a negotiation, but with Iran, we've been negotiating for a long time. And this time, they mean business. Nyan. Ako ngayon midbid din do bilang presidente. Sanay ngay ako sa negosasyon. And haloy na ngay kami nakikipagnegosyar sa Iran. Pero ngunya niya, iba. Nahiling ko ngaya, Iran now means business. Gusto kong sabihin, may marayray talagang nahiling. Natibad pa po doon na iningyarang ining totalmente na. Ito po. And it's only because of the great job that our military did is the reason they mean business. They want to settle and we're going to get it done, I hope. Parakpakan na sa mga tao duman.
kan madangog itong pahayag na ito na por sobre nga ini sa paghinguhaman kan sa tuyang mga military. So, hopefully this will be possible, but no matter what, we'll ensure that Iran never obtains a nuclear weapon. They can't have a nuclear weapon. Iyan na po sa pahayag ni Presidente Donald Trump. Iguning maray-ray ngayon ang nangyari nga sa negosasyon. Hopefully nga na ang Iran dai magkaigwan ng nuclear weapon na and magkaigwan na ng maray na deal nga ang US mo da Iran, and then nga kita talaga matugot na magkaigwan ng nuclear weapon ng Iran. Ito pa po, pahayag pa ni Presidente Donald Trump, mga 2 minutes lang po ini, ipadagos niya to ining pahayag man ni Presidente Donald Trump digdi sa tuyang programa. Getting to our important discussion this morning, let me provide a brief update on Operation Epic. Ayun na ito, so kasubaog yan tabi so pahayag ni Presidente Donald Trump. Now, ito po, yung sarupa, pinag-interview siya sa laog kana sa tuyang pag-irima man yung CNN. Ano nga yung mangyari duman sa Strait of Hormuz? Yan, tabi ano mangyari nasa laog kan Iran. Ito po pahayag ni Presidente Donald Trump. Ito po sa Strait of Hormuz yan na pinagurunan ko yan kana bilog na kinaaban. Ito si Presidente Donald Trump. Strait of Hormuz, who's going to be in control of That'll that? be opened very soon if this works. How soon? And who's in control of it? Will Iran still be able to control? Pigapot kung ma-open ang Strait of Hormuz, may negosasyon niya na and it will be very soon o tronta. Strait of Hormuz, who's going to be in control of That'll that? be opened very soon if this works. How soon? And who's in control of it? Will Iran still be able to control the flow of oil? Be jointly controlled. By who? Maybe me. Maybe me. You want the United States to be in Me control and of the Ayatollah, whoever the Ayatollah is, whoever the next Ayatollah. Look, and there'll also be a very serious form of a regime change. Now, in all fairness, everybody's been killed from the regime. They're really starting off. There's automatically a regime change. But we're dealing with some people that I find to be very reasonable, very solid. The people within know who they are. They're very respected. And maybe one of them will be exactly what we're looking for. If you obliterated their nuclear sites last summer with your strikes, then how can you argue it was an imminent threat now? Oh, we hit them so hard, we obliterated them. But that doesn't mean with the right equipment, you can't dig down and go get it. We don't want that. If we didn't hit them with the B-2 bombers, they would have had, within 2 weeks of that attack, that's why we hit them, because we knew they would have had a nuclear weapon. They would have used it on Israel and the entire Middle East. Nyan, tabi So Strait of Hormuz, sabi ni Presidente Donald Trump, it will be open very soon. Sisay ngayon mamamahala. Kami ngaya, and kung sisay man pwedeng magsalidang Ayatollah sa Iran, taigwan na ngayon kami mga kahuron sa negosasyon na iyon masalidan sa regime, bagsak na baga sa regime kan Iran. So sa indang spiritual leader, sa indang mga military, gabos, garadana baga ito. Pati so nagsalida nga niya na si Mujtaba, pigdududahan man na, dain naman kapable. Gari ko na ito, paralisado na. Kan sabi ni Presidente Donald Trump, Strait of Hormuz will be open very soon. Sisay nga mamamahala. Pwede nga yan kami, o kasabay itong kung sisayan pwedeng magsalida dyan na regime sa laog po kan kunyan kan Iran. Yan. So yan po ang very latest sandali muna. Itong pahayag kan ining si Arbatsi, dai ko na ako kaadig sa laptop ko. Pero may pahayag man po si itong foreign minister na si Abbas Argatsi confirming na talagang igwaning maray na hururon and nagpasalamat na nga ni siya so Iranian foreign minister hay na ito daidig diyo sa laptop ta nata ito dali sa desktop suki Arbatsi nato nawara digdi pero nakasave digdi sa bagay digdi ta sa satuyang phone ipadangog ta ining pahayag ni ni Arbatsi talagang igwanan ning hururon pala this past few days. Ito po so pahayag man ni Foreign Minister Abbas Argatsi kan
Iran. Yan, ito. Wait. Yan. First of all, let me to thank the Sultanate Oman for hosting this meeting today between Iran and the US, which was in fact indirect talks. I'm very grateful to His Majesty Sultan and my very good colleague Badr al-Busaidi, the distinguished Foreign Minister of Oman, for all the facilities they provided for these negotiations, which was actually indirect negotiations with the help of His Excellency Al-Busaidi. We managed to talk with each other. I think our negotiation with the U.S. delegation was in fact done in a good atmosphere. We were able to exchange our viewpoints, to express our concerns and our interests for a possible deal between the two sides on our nuclear question. I think it was a good start, a good beginning, and now we have to go back to our capitals and discuss, the question with our superiors and explain what happened during these negotiations, and we will decide for the next round, inshallah. Nyan, tabi. Si Abbas na argat si tabi. So, nagpahayag kayo. So negosasyon yan na inot baga na iyon na pinagpupunan man ngunyan kaining so negosasyon na nangyayari ngunyan tabi dyan sa US, buda sa Iran. Yan. Ito pa, sabi man nga ni Donald Trump, nag-agree so Iran na daim na magkaigwaning nuclear weapon. So, pagkatapos kan tabi, kasubanggi, pig-monitor niya to so ining hiro-hiro kan international market sa petrolyo, nagbaba na po. Ning medyo substantial, nagbaba. Pero, dahil tapagayod ma-expect iyan na magkakaigwaning efekto tulos sa bilog na kinaban sa mga pricing. Ano po? Yan. Itong supahayag ni Abbas Arbatsi, ito so enot na negosasyon kaidto. Bago pa magpunsugir na iyon so pigbabasaran mo niya na iyan ang point of sa indang negotiation na nagpapasalamat nga ni Iran taigwan ng at least pinagpuunan ining ikaduang negosasyon ng iningon yan na nangyari. Ano po? So yan tabi ha. So oil market nagbaba igwan na ning reaction tulos nagbaba na nakuha tama na duman sa CNN nagbaba na ning medyo substantial diit lang bako pang masyado pero nagbaba na po nagreact na so international oil market. So yan tabi ang very latest diyan sa aning na yan na estado duman sa Iran. Yan. Papa Ping, aram ko ang leader na Iran is na appointed leader by USA. Nanggigirabaw ko sa news mo dahil may bago na leader ang Iran. Iranian man po pero student from USA. Data po tabi yan sabot kung si Sayan makaput kan renda di gobyerno naman kan Iran sa mga maabot na daw. Nakautan na kita sa newsroom. Dan taod-taod naman, may mga istorya pa kita, di man sa 2nd District, itong payag man ni Kong Kalay na Loria on the long-term basis man tabi para po sa pag-react niya o sa araw kayo ni mga problema. Oras Pilipinas kan news, oras na po kan Bareta ali dyan sa newsroom. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DCJB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. An oras, alas 10:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pinagkakalkulong maabot sa 7.4 milyones pesos ang kabilugan na kantidad ng cash incentives na itinao kan Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa 31 na civilian informants bilang parte kan programang Operation Private Eye o OPE na may kamauotan na gibuho na katuwang ang mga ordinaryong individual sa paglaban sa illegal na droga. Anom na informants ang nakaresibin ng rewards sa PDEA National Office sa Quezon City. Minidbid man ang iba pang recipients sa
Bagaman may ibang PIDEA regional offices sa nasyon, confidential ang saindang pagkatawo para sa seguridad. Saro sa sainda ang top informant na nakaresibin nin 1.8 milyones pesos kung sa inakumpiskar ang nasa 24.983 na kilogramo ng shabu na sinadakop ang tulong individual kan Oktubre 2025 dahil sa impormasyon sa iyang itinao. Iyan ang detalyas kan pangalas 10 na barata hali sa Newsbase. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Tandwilight, gaan ng may kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Discover the exciting pickleball court in Daraga Albay. Join us for games and fun. New additional schedule starting March 2026. Open play every Saturdays 9 p.m. to 12 midnight for only 200 pesos per head. Free use of equipment. Picolandia Pickleball Court Daraga. Inclusive and friendly environment. 1960 Regidor Street, Barangay Binitayan, Daraga Albay. For inquiries, call or text 0993-760-4420. Hashtag Pickleball. Hashtag Albay. Hashtag Picolandia. Pre, si Gerald Anderson to. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mapangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 190 pesos SRP lang, meron ka ng 2.5 litro. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa suli. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ayun o, si Dan na lang payatot dati. Ang macho na ngayon. Cheers tayo dyan! Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap namin, suabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light. Gaan ng may kasama. Drink responsibly. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan.
Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Hey! DC Talaga! Are you looking for quality and affordable home appliances and furnitures? We got something for you. So listen. Listen! Kung ang hanap mo, mura na appliances, huwag kang mag-alala, dami ditong choices. Mula sa TV at rep, sala, set, got all you need. Mga pangangailangan sa bahay, lahat ng gadget na gamit pang alalay. Rice cooker, fan, heater at cookpan, washing machine at stove, lahat na yan. Sa Daraga Home Depot, mura at quality busaga. Sa Daraga Home Depot, where your one-stop shop. Tuhod, siko, baywang, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sige tabi ikaduang pagsulisitaman ngunyan ning diit na disturbo sa mga parantabay. If okay sa indo tabi so presentation tangon yan kasubago manungod sa international scene. Ay kuan lang nindo kung na-appreciate nindo kung nasabutan o maray sa indong pagdangog tabi ha. So mga nagteres kasubago tabi, please kung nadangog nindo so sa tuya man na pagpresentar and kung kumusta sa appreciation po nindo. The number is 0942-670-1195 and 0966-730-115. Please, tabi, we need your honest opinion. Takon igwang aramta, bako kitang perfecto. Kung igwapang dapat idadagdag tapat po, tabi. Basa daw sa indong kagustuhan, tabi. Ano po? Please, we need your reaction, tabi. Ano? Yan. And may mga report pa kita dyan sa luwas. Pero bago yan kay Joshua, Karen Buda, kay Padingal, uniman muna, so sa tuyang mga lawmakers digdi, saro dyan si Congressman Kaloy na Loriacan 2nd District. Taking cognizance ka ining problema tadigding ngunyan baga ining tama sa ekonomiya por dahil kan paglangkaw kan presyo kan petrolyo. Ano, gabos kita titamaan ka ni sabi digdi ni Congressman Kaloy Loria, we recognize ngayon na talagang may tama ini sa ekonomiya. Lalo na sa tuyang mga kinapobrehan na sektores, para sira, para oma, drivers, lalo na ngaya, saradit na entrepreneurs, mga nordegosyong na nagbubuhay-buhay paman sana, na ang pagbuhay-buhay minadepende sa mobility. Anong mobility? Ining transportasyon na nagakaipon ng gasolina, budak krudo. We recognize nga na talagang may tama na yan ngunyan digdi sa tuya. Gulpi na ang pigapasa na epekto kan price increase na yan na ang mga ini so saradit na negosyo nagbubuhay-buhay paman sana para sira, para oma, drivers, iyan an minasapar na ngunyan kan brand kan gabat na nagre-rely sa mobility nagagamit ning gasolina krudo as in affordable energy. Ang sabi ni Congressman Kaloy Loria, we cannot ngaya, day mapupwede na permisa ng araw kaini na ma-responde kada bes na igwan ng krisis na ini. Although we recognize na kaipuhanan iyan,
Yan nga yung mga subsidyo, kaipuhanan yan, pero puro gaya yan momentary relief. Totoo baga? Momentary relief nga yan para mientras. Ang kaipuhan nga ya, so talagang ma-shield din maray ang community na maging strong tabi itong marhay, na talagang maging makusog, resilient, maatubang, and bako nang itong pabalik-balik sa nang pag-responde, subsidyo asin iba pa. What we need nga is not just assistance but direction. Sabi ni Congressman Loria, we recognize ang assistance, kaipuhanan ang ngunyan ni in the immediate, but kaipuhan in the future, so direction. Yan. Structural dependence. Yan ang issue ngunyan. So, pero minadepende nga sa kwan sa imported na fuel, fluctuation kang global oil prices, and then so ripple effect ngayon sa transportasyon, sa pagkaon, basic services. Yan. Dapat nga igwa kita ning direksyon na. Igwa ning pag-antisipar mo na direksyon. Ang approach is, yaon siyempre dyan, immediate support. Kaipuhanan iyan. Sabi tanga ni Kasubago, pig-recognize iyan. Immediate support, targeted sa mga vulnerable sectors na talagang extreme tatamaan tulos-tulos. Mag-focus duman sa sektores na minapadalagan kan ekonomiya pag-arog kaining mga sitwasyones na igoning krisis. And iyo yan, i-target sa mga vulnerable na sektores na iyon minapadalagan kan ekonomiya, tanganing sigurado ang food supply chain, sigurado estable maski puro paano ang sa tuyang kamugtakan di economically. Yan ang sabi ni Congressman Caloloria. And mag-target nin mga kunyan itong sa pasistema na magkaigwaning stronger oversight, tanganing mapreventaran ang price abuse pag mga arog ka ini. Pag sinabi tang stronger oversight, ano itong mga dapat nagibuhon, dapat ipreparar kan gobyerno ang mga lakdang tanganing mapreventaran ang pag-aabuso kan mga negosyantes nagakaper dahil tapig-ubos na minaaprovitsar sa pagikan overpricing, and itong sumagkaigwaning reliable supply chain. Yan. Pag-araw ka ining oras na mga krisis, iyan ang sabi ni Congressman Caloloria. The government should have stronger oversight grip, tanganing day mag-abuso ang kunyan, ang mga day maabuso ang mga vulnerable na sektores, asin ang kagabsan na magkaigwa pa ning malpractices ining sa negosyo. And so itong pag-shift, long-term transition toward energy diversification. So bako nang masyadong laom sa fossil fuels, long-term transition toward energy diversification. Dahil na magparalaom sa ining traditional na fuel sources niya to fossil fuel na nagpadalagan kan kuryente, enerhiya, gabos. Transition na towards energy diversification, mag-invest sa solar-powered facilities and i-encourage ang mga fuel-efficient transport system. So electric transport, gabos. And community-based energy solutions. Dapat kaiyan igwa na ning practical steps toward resilience. Question of governance, sabi digdi ni Congressman Caloloria. So ining mga kwan, sabi digdi long-term stability ang kaipuhanan. Although ining mga relief kaipuhanan talaga, but long-term stability by adapting ito nga ning structure na nakafocus sa long-term programs, shift sa diversified energy sources, make the community more resilient, na iguning strong oversight ang gobyerno para sa protection kan mga konsumidores, lalo na pag-araw kayo may krisis. And kita masyadong mag-rely digdi sa mga fossil fuel na ini, makapag-source na ang komunidad, ang Pilipinas, tanganing pag-araw kayo mga kunyan, mga sitwasyon, igwa kita ning makusog na pundasyon. Yan. Sabi ni 8412, salamat po Sir Pio sa excellent update regarding Middle East crisis. Glad to know may positive news na, mababa ng presyo ng gasolina
for the next several days dahil sa sinabi ni President Trump na bubuksan na ang Strait of Hormuz. Salamat po Tabi kay 8412. Thank you so much for appreciating. And si 8430, much appreciated po Sir Pio. Salamat Tabi Yan. Magayon po ang development Sir Pio. Sana daily program mo permi kaming may madangog na update. Thank you so much. Much appreciated po Sir Pio, sabi ni 8430. Mga report pa kita dyan sa luwas. Peran makalaog saro o duwa. Pading alba kaday naabuton Tabi. Pasensya na pinagtawan taman itong mga interrelated topics Tabi. National Buda International. Then local na kita kay Joshua Bino. DZGB On the Spot Report. Joshua, good morning. Thanks for waiting. Go ahead na. Yes, good morning Sir Pio. Good morning sa mga paraan tabay. Pirmi na dapat ngirit asin magtaga poro preparar na ang mga gustong kumandidato sa barangay asin SK election sa November 2026. Dahil anta talagang malalawos na ang eleksyon. Dahil anta sarong sinyalis kayo ni. Iyo ang puga-puga naman na preparasyon kan Commission on Election o kaya COMELEC. Double time ang trabaho ngunyan sabi Sir Pio kung saan pinagasasabay-sabay ang satellite registration o ang pagpasyar sa mga barangay para magkondukta din voters registration. Siring man, nagtataga inspeksyon na ngunyan kan mga voting center. Sa pakipaghuron kan DCGB News kay COMELEC Daraga Election Officer Sir Andy Toledo, may mga kasuguan ng ibinaba sa saindang sentral na opisina kung saan pag-inventaryo na sabi Sir Pio kan mga yaon asin sa mga kinakaituan sang mga kagamitan in preparasyon para sa sanggunian asin barangay election. May mga nag-abot naman na mga additional na mga office supplies sigun pa kay Toledo. Sa ngunyan, busy man ang saindang mga personnel sa paglibot sa mga voting center para hilingo na Sir Pio ang kalidad kaini. Asin mariparo naman kung ano pa ang mga kinakaipuhan trabahuhon tangani ng sa pagrami kan barangay asin SK election dahil na rin masyadong kasaributan sa mga voting centers. Kung kaya sa ngunyan, talagang sibot ang mga taga-COMELEC, double time, Sir Pio na trabaho dahil sa mga kasuguan na nag-abot na hali sa saindang sentral na opisina, sarong senyales na talagang lawos na ang barangay asin SK election ngunyan na taon. Roger! Yan, Sir Pio, ang dagdag pang istorya hali sa luwas, Joshua Bino, PCGB. Salamat, Joshua! Pwede pa ba o bye-bye na kita for a while? Sarong report pa, si Karen. Karen, good morning, Karen. Thanks for waiting, man. Go ahead na. Sir Pio, thank you. Official na lista na sa Nagang Schools Divisions Office kan Albay ang tighalat kan Gobyerno Provincial kan Albay. Tanganing maitauna kan probinsya ipinangako na insentibo sa mga atleta kan Albay Division na nakamedalya kan nag-ading palarong gikol sa pakipaghuron kan DCGB News kay Provincial Accountant Teresa Meloxi. Sinabing nakaanda naman ang pondo kan probinsya para duman sa ipinangako sa mga ining 532, 5,000 sa nakabulawan, 3,000 pesos sa naka-silver, 2,000 sa naka-bronzeng medalya kan palaro. Alagad sa ibungkang nakahandaan ng pondo, ang lista na sa nakandeped albay sa kumpiro ang katarawanan insentibo ang halatuninda sa gobyerno provincial tangani anytime tagi sa Pio magkagaramit naman ini considering na nagpupuon naman mo yan sa mga mapalarong pambansa mag-training dapat may kwarta na ining pagkakagastusan sa nasabing pag-ensayo. Yan ang report, Karen Ana, DCTV News. Salamat, Karen, sa pangarang kambilog na tropa. Salamat man ka sa ido paghinanyog. Mahal na Diyos ang magbantay. Dahil maghali, masunod tulos ang samuya pong news director, si Andy Mar. Ako man po si Pio Fernandez. Salamat, good morning. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na